17 Golaghati bai khopjak Kalathokor kamini Santosh Debbarmani bihik thangnai sal kisa swkang 9 tarik horni 12ta tammani jora nokni ongkhor thangkha. Tabuk jora nogo kiphilwi phaiya kho. Bwsa khoroknwini buma tabuk nukhungo belai khe jwngjal kwlaijak. Bwsai koktwmani bisingtwi sakha, kubun chwla baino thangpaikha hinwi. Bihik Archana Debbarma tei kharwi thangnai Archana Debbarma bini bibino call khai sakha, "Ang kubun chwla baino phaipaikha," hinwi. Bwsaini mung Santosh Debbarma, kami Kalathakur Para. Naitongdi choya kwrwi Kutumbara TV. Tei kok ma saya kho. Boro tongkha, boro chakha, abono lukurokno ang koijao, je jaga nukha hwnkha khe screen rwnai number, aro number o kisa phone khlai jakmani wngthung. Aswk poito nini logi bai kok ma saya tona? Ma saya kho. Oro thwikha, oro thangkha, tamo wng tongkha. Amoro saimaya tona? Saimaya kho. Acha, hwnkhe nini bwrwini bumung khe? Archana Debbarma. Archana Debbarma. Archana Debbarma. Bwswk boyos wngkha? Boyos wngkha bini 28. 28 bosor. 28 bosor. Acha, nang nini hi sina, chwrai rok koi jona rok? Chwrai dui jona. Oh, chwla mang da na bwrwi tamo? Chwla mang mang de. Oh, bwswk tor khna nini bwsa? Bwsa masa tong 12 bosor, tei masa 3.5 bosor. Acha. Oh, je okra bokholo to pori? Seven o. Seven o. Kusung hai khe? Poriya. Oh, aro 3 bosor to pori maya. Acha, hwnkhe nini sinimung? Ang Santosh Debbarma. Santosh Debbarma na? Nwng tamo khlai chai tong? Ang rubber rao. Nokni rubber kisa je tong tongmani abo rai chai tongjago ani bihik bai. Hakheno twi nai dului nai ang bono bwswk khatangwi nai wngwi tongo bono. Pura bono ang lobwi nai tongo aigi bo. Bwswk bono khe bo khlai riya kunu buya je nokni samung kisa misa ma tang hwnkhe abo bo kheno wngwi tong lai khe mili tong lai kha. Acha. Bolai suklai kwrwi kunu kwrwi bulaima kwrwi kunu kwrwi amo se bono hai khe yakarwi kwlang thangkha ani bwrwi. Abono bini bwkha ba abo tamo jani uansukha sai maliya ano bo tangwi bo hamjakliya ba biyang thangkha ano ba. Tabo birman khlai kwlang thangkha, biyang bo thangkha, ang bo tabuk khoj pata maya kho. Bujo tong thangna tong, amo Nwng kaithangni bwswk omor rok, bwswk bisi rok? Bisi wngkha bo 15 bosor, ai 14 bosor wng tong. 14, 15 bosor. Noi, amo hai rok wng tong. Wngkha aphuru kunu walai sulai kwrwi na? Walai sulai kwrwi. Chwngno param borok poito hinwi ma tong. Bo swngcharo thik tongo hinwi. Abo chwng bono bo abo, bono ang aphuru sai tong. Ai hai khe chwng nang ano boi bo bui milai hinwi. Bo bo hamjago ano. Bo bo hamjago. Chwng khoroknwi hamjaklai nukhung khalaini kok bo bai ang hamjagwi no phailaimani. Hamjagwi bo phaimani. Emni khe nokno nai da khai na, norok hamjaklai phai. Hamjaklai phaio chwng. Oh, hamjaklai kaijaklai khna. Khoroknwi bwkha malai di khe kaijak. Nini bwkha, nini bwkha so hano na chajakya, ama hai phuru kwrwi. Kwrwi. Borok bo kaham no hamjago. Thanglai phailai kai khe tong tonglai se nukhung ekbar kaham khe tong tonglai mani chwng. Acha. Asa bo tabuk horni bisingo se biyang jani thang paikha. Sai maya, amo tabuk khoj kha maya wng tongkha. Amo lukurokno ang ma sajago. Omono je jaga lukurokno kok kwcharna muchungo. Kok kwcharna muchungo. Omono hasteni lukurokno ang kobongna muchungjago. Ani bwrwi le ang naitugwi tongwi maya. Thwta thwikha thara thangkha, boro chakha, boro tong, ang bo tabuk khoj pata maya kho. Abo jara hasteni lukurokno ang koijago. Ano je jaga bini picture rinai. Rwmani pore hwnkha khe ano nukha hwnkhe ano tartari phone khlai. Tumungno nugwi tongkha hwnkhe nini logi no. Nukha hwnkhe ano tartari phone khlai rwjaba chira. Ang le bini bagwi chai nungwi maya wng tongkha totor thaya. Om jeno bai bwsarokno khatango, bono bo khatango. Khatamang khatamang ma rw sukha bono ang. Tei khe thwtwi thwinai khe omo hai bo kwlai tongkha ang. Acha, nini bwrwini deher bo hai, mane sak kosom, sak kosom na, na Kisa sompli pili kosom buya ar kwchak buya, mane sompli pili wng tongkha. Bwkhwnai rok bwswk? Bwkhwnai hwnkha hwnkhe prai 1 foot omo hai rok wngano. Bwkhwnai kwchak khlaijak. Oh, bwkhwnai bo dikno kwchak khlaijak? Bura all kwchak khlaijak. Acha, nini bwrwini bwkhwnai koitre koitre de na? Suja, suja. Suja na? Nini bwrwi sak sompli pili bwkhwnai kwchak khlaijak. Bwkhwnai 1 foot ni upor, mane omo hai rok. Omo hai rok. Mane, 1 foot ja, mane kota at kaisa ta, at kaisa. Oh, mane muk kaisa. Muk kaisa. Oh. Hwnkhe tabuk nini bwrwino, jodi no tumungno nugwi tongkha hwnkhe, lukurokno nwng kobok tona. Hasteni lukurokno abono ang sana muchungjago. Na, tamo wngwi tongkha nokni ongkhorwi thangmani. Abo biyang borjon thangwi tongkha, borjon chai tongkha, abono kisa ano muitu phomani phaijak bai se ang nono pura bwkha bai ang narak phinai phai phiri. Nini bul tong phano ang nono narak phinai. Acha, jodi no tongmano, nini bwrwi onorok bai jotono phano, kidnap khai talangjak hwnwi omo hai rok tamo uansukgo sakri. Abo to ang bo sai maya tabuk, ang bo khus pata se maya khu, khobor se maya khu, ang bahai khe sai manai. Abono lukurokno kwchano. Lukurokno abono kok kwcharno muchungjago ang. Acha, nini bwrwi bwswk tarikh o thang? Ani bwrwi 9 tarikh o thango. 9 tarikh o thangwi nai, erpore ang suka bo baksa kaham kwrwng kheno thulai khe, erpore bo hor bachai nai naikha khe kwrwi kha. Thangmani hwnkha khe hor 9 tarikh o. 9 tarikh o. 9 tarikh. Bo bai khe thangkha, hai khe bo puila bo bai khe do. Abo hwnkha khe je phuru bo bai sari pango mai chalaikha. Khoroknwi mai chalaikha, hwnkhe ang bono tugui tugui charwkha. Charwmani bisingo, aphuru ang bono tugui nai charwi rohorwi nai erpor thulaikha. Hwnkhe bono sakha, "Thulai sinai na?" hinwi nai. Hwnkhe kaham no. Hwnkhe thumai yagulo hwnkhe bono thukha, ang bini se mwtwrwi thang paikha. Ang to tei ang bo thuphuru bo ang bono saino thukha. Ang thusinai hinwi nai. Hwnkhe bo sao thuri akha hinwi hwnkhe thukha ang. Thuma se erpore te ang thangsa sijak MLA kwrwi gana o. Bwsai ming thujak. Khe bwsai ming thujak hwnkha khe. Nwng koita thasa sijak? Ang wngkha no prai 3:30 ma hai rogo sijak thangkha na. Horni. Horni. Si sichaliya dino tamjani thangkha. Erpore? Erpore hwnkha khe ang bono tophano naigwi rogo ba sob somoi basa phuru gana kwrwi hwnkha khe ani khorokphang saka nugo. Khe ang naisigwi nai nai khe ang kwrwi. Kwrwi hinwi hwnkhe Janti hinwi hwnkha ang le bono Janti nung bwla. Khe Janti biyang hinwi nai naima khe yang dugar bwkhak naima khulokjak. Khulokjak hwnkha khe ang tophano mone khai kha. Latrine rok se thang twi khana, bohrok derajak khana hinwi nai. Logo jokhon tokhon phai phai kha ang. Hwnkhe nokhla phainai ringkha ang, Janti, Janti hinwi ringkha kwrwi. Kwrwi hwnkha khe ang darano sochai kha. Dara phaigra di, nwng jesa kwrwi kha. Hinwi khe borok phai kha. Nailai kha kwrwi. Khus pata maliya. Je, ere pore, ulo khe, ulo hwnkha khe chini thana o chwng to sabai thangkha, sabai thaya, ani borok to horo se bachai thangma ba. Bo jaga thangkha, bo jaga thaya, abo to ang saimaya ku, hwnkha khe ang thana o missionary khaikha. Bo thana o abo? Takarjala thana o. Missionary khaikha na? Missionary khai. Ere pore khe? Ere pore khe thana ni torof theke ang kunu khobor maya ku. Nwng thana rok thangwi da malai? Thana to thangwi malaiya ku. Khobor sokpaiya ku da, borok jana mana hinwi sao hwnkhe ba. Kok to salai khe bwkra song jo song phaijak. Borok nai song lai na. Borok phaijak tabuk nogono. Borok bo naitugwi tongo. Chini bwkrajwk ako khwlaino chwng naitugma naitugma no maya khuta. Ta hasteni lukurokno koijago, chwng to naitugwi tongo kwpalni birima nuksuka. Kisa nukjakbai khe sajabai di. Bwsabo mangnwi twijak. Bwsabo mangnwi twijak. Acha, nini bumung hwnkhe? Santosh Debbarma. Nini para? Para Kalathakur para. Belai khe hambai do.